үтө күнүнен күндү доготтор. Аяммытын кепсиямытын салгыбыт. Эленебе көмүс катырыктагын жаныгырдактык кото костур идетийбит. Олоктоо күхүр балыксыттарыттан тексиге төндөн келебит. Онна салгым ораннан катерынан аяннактакбыт. Ыкса мора кытылгар турар табай идетинен жарыктанар жоннордок найбага ол бетер караулак ден национальный статустак нелекке. Улус киниттен 12 көстейтчи соғырулуу илин турар. Жыл конук каллан тургуттан салайналлар манна уннан барар жон. Тыл түхен морага долгуна улахан кирен аянныгга шерехтек намырырын кетер болу. Күн көнөрүн кетехе тария текши бөхөлегин кытары бесиибитин салгыбыт. Бо бер татын көстүүлек, быгылак, кыл кирпичченнен тутулугут жийни көрөбүт. Тулагам айтчан. Это образец сапропелевого угля, называется Buckhead. Это высококалорийный уголь, и он является одним из главных богатств Булунского улуса. Добывают его на реке Оленек в нижнем течении, в Черчикском месторождении или Таймалырском месторождении. Булун сиригер тынча ошус 74 жылдагы чинчиятчи геолог Чекановский өлөн ута түһөр аллара сүнүгөр Таймалырга ырас составтагы Buckhead тас чогу булар. Калин тынча 1904 жылдагы Москвага анан ылларан чинчиен үйөрден бараннар. Убагас умагытыгы оңорон тахарга шөптөк деген СССР наркомнефть салалтата этигилер. Ага дойду сиритин сагана уматык каатчылы тынгар кемнерге тынча 1904-1906 жыл 6-ны ыйыттын тексиге Buckhead собота тутуллан барар. Таас чогу Оркутан ыган убагас уматык ол эбетер авиационный керехин, бензин, селер кемурон тахаралдар. На заводе Buckhead в Текси стояли ректификационные колонки, и путем нагревания угля достигали, путем возгонки достигали получения жидкой фракции вот из этого угля. Авиационный керосин, мазут делали с Buckhead. Колобур быгардакка таас чок масатыттан 76 бригена сымала таксар, сымалаттан 17 бригена убага суматык келер. Соботу олсаганагы союзниктар быт Америка инженердерин көмөлөрүнөн туталлар. Олихин быгыта тахата бараягынан маннык. Сери сылларын кенне тыынча 904 доного сыллаакка собот оңорон тахарар уматыгынан текси бөөлеге бээтин каатчынан барар. Олды боллар Buckhead собота толуру пырмышленмай оңорон тахарар үлекил бийдигер кийбет, көннөрү уупытнай сайдар терилте быгытынан үлелир, толуру күйүн ылан сылга балтара тыынча тонна неп продукциятын оңорон тахарарга бланылар. Олерен кәккә бричинәләренән тыынча 1913 жылдагы глав шеф Морпут СССР министрдәрен советын бәһәрәтеннән тексидәге Buckhead собот сабыллар. Салгы Гарнастай Төмәл Мусойга келебит. Усленский заповедник директора, биологической наука кандидата, географ, историк, Гарнастай Локтог общественной тарелте председателя Александр Юрьевич Гуков. Бельсенкабей. Дюктайская культура. Нет, я член общественной палаты Республики Саха. Ну, председатель общественного совета Булунского района. Директор музея, да? Ну, это просто Гарнастай. Председатель местной общественной организации Гарнастай. Музей, он входит при нас, при организации Гарнастай. А так-то я в ДЮСШ работаю.
спортивной школе. Я директор ДЮСШ. Наш человек. Да. Тренер по футболу. 30 лет. Вот почему мяч-то я первый. И пнул его. Паздал. Ес сүрәттен сүйрән көтен, маллары, саллары булан, қомыян, ағалтыран, олықтоқ историяны көрдірір, кәпсир, кәрәхелир, түмәлетәрі бит. Манна ұрытыта дейін сұрақ экспонаттары илегінен бәйін тұтан қабан көрерім көңілленер. Экспонаты приносят школьники, студенты, ученые, члены экспедиции, даже туристы. На второй раз уже экспонат приносят, подарок. Вот вам. А так местные жители. У нас там вон и алгуи медные стоят, котлы настоящие, которым по 200 лет. Александр Юрьевич берт сергех эльбек капсельнах кейболан бедде. Ан дойду историетин билере юреппите туток өштер. Олоқтоқ бұлың ұлығын тұғынан артика олоғын ойулуыр, кәпсир, қастакенеге ақтара. Гука болос өмсігі тұлақты кәпсен, епсен, көрдірін, бәдігер тардан сұртынларды. Күн ағара үлпаққа. Павел Павловичтен бәркі тапсан сәйін бастыға. Да, они остались у нас. Это бэр. Эвенкийский лук. Бэр. Это делалось из растительного волокна, из жил скрученных. У нас простая растительная веревка. У эвенов, у них ноа, у них несколько другой лук. Но принцип действия примерно такой же. Ива, тополь, тирех, там по-разному. Лыжи. Это тарыр, тормоз для собачьей упряжки. Кстати, Шумилова Константина Николаевича, он 90 лет умер на Быкове. Он всю войну ездил, почту возил. Текси, тумат, с тумата в булун. И вот так, один на упряжке. Вот все вот это он в одиночку почту возил. Шумилов, вот это его тарыр. От его упряжки. Это уже сами мы черканы делаем. Это модель черкана. Пусть просветает музей Горностай. Это название музея. Контактный. Потому что можно потрогать. Все. Все. Ощущать. Коснуться, прикоснуться истории. Да, именно так. Да. Икки тыгынчы 19 жылдаққа текси бөлігер 900 киловатт кымталақ тыл күйінен энергияны қашайдыр станция 3 оборудованиеті тұрбуд. Республика бірбытылстывата Русгидро онна жоппон Комай Халтек компаниятын кытта энергетической онна промышленной технологияны сайынныры черчетінен тұтан олоққа келдер біттер. Мощность установленная ветроустановок 900 киловатт, то есть каждая по 300. Ну, работают они в единую систему вместе с нашей существующей дизельной электростанцией, ну и вновь построенной, тоже самое, в том же самом проекте. Это был первый этап строительства, вторым этапом строительства была построена дизельная электростанция мощностью 3000 киловатт. Ну, ветроустановки рассчитаны на работу от 5 метров в секунду до 25. Если ветер превышает 25 метров в секунду, ветроустановки останавливаются. При снижении ветра ниже 25 метров снова вводятся в работу. Вот, номинальную нагрузку они вырабатывают уже от 12 метров в секунду. Поэтому, в принципе, при средних ветрах они уже могут вырабатывать полную мощность. За это 2 года безотказно работали? В целом, конечно, отработали они неплохо. В последнее время уже все, которые при пусконаладке были, там проблемы возникали, но такие незначительные, они все уже устранены. И сейчас в последнее время работают уже нормально, стабильно, да? Стабильно, без особых нареканий и замечаний. Бу үш тыл күйінен энергия қашайдыр тұтылар, артика условия тігар анан таңылан, тұру оруылан, үлелей тұралар.
Беған градыстымныны тулуяр, чөбүндегі сеттуан метері үрертылы бұрғаны уяр қақтақтыр. Үрдіктері 4-12 метері, лопастырын кәмейі 33 метері. Озеры мелкое ден ырас уны хаян турар водохранилище көстер. Итинтен бөхөлекке иһер туттару барар. Иті курдук дойдуга амбастан бир келем технологический комплекска 900 кВт кымталах тыл күйінен үлелер установкалары, 3 мегаватт кымталах саңа дизель генератордарынан үлелер электростанцияны, онна оты түмер системаны Қолбан үлелеті тұрғымдықтары әмее үйірі. Бұ дизель генератордар сырой нефтен балат чәчәпчекі ұматығынан үлелейлер, онны барда бір системенден салайынылалар, анығуе бұла бұрына. Комфортно. Ну, стараемся. В принципе, аналогов этих ветроустановок нет. Вот. Да? Да, они выполнены именно в арктическом исполнении, вот, средней мощности. Поэтому можно сказать, что это у нас пилотный проект. Ну, в России, по крайней мере, точно таких электроустановок нет. Будем надеяться на их, надежность и долгий срок службы. Саха Серегер Арктикаға тыл күйінен оту қашайдыр станция үшуэдді күлелетіғіне, Тексиге бу проект табылынғана, опыту ұғык илін кыты атын орионнарға олыққа келдерерге былан бар, бұра бұтылсыты бәт түтті. Арктика историетін онна сайдыдын музейі. Түмел 5 салалақ, тыңчалты хүз экспонаттақ, директор Андрей Вячеславович Шумилов. Тынча тоғыш үшетті 16 ғылдаққа Саха Хиригер СССР Кодуғынюктарын сойнюстарын ихінен художники флоту ден Ленатағы искусство фестивалін ұппыттар. Фестиваль айыр бөлігір 12 сойнюзнай республикаттан онна Россия арас қораттырттан барыта шүйірбе 4 Кодуғынюк ербіттер. Айыр бөлік жоны Джокускайттан тексиге дере теплоходынан кәлелілер өлуені рүхінен. Манта құдығыныктар салғы Артиканнан баралылар. Қатангаға, Нежнеянскайға, аллара қалымаға тие. Құдығыныктар үлелерін түмігінен тексиге Моряк клубқа фестиваль отчет тур бұстап кәтетерілер. Тәриячілер көгіләхіндерінен Малая Третьяковка арыйытуғынан әті кейрен, онна СССРС, РСФСР, онна Сақасерин құдығыныктарын сойнюстарын аттырыттан. Сүйістен тақса живопис, графика, скульптура, онна прикладной искусство оңғықтара бәлеқ ұнулалар тексиге. Онтон ұлы текси бөгелігер самай құтығы ұсыран коллекция түмәлін үлеті сағаланар. Мені кәлен ұрғындыңдар, мені кәлен ұрғындықтан әлжандар, наға өбірілдер бейғуды дойдығын айылғатын. Әпті бұны еті бейлерін, еті барыта живопис, еті барыта тұлық мастеріне краскадан оңғылдырыз. Тұлықта жүктелі қолу бар бұдық ұрғындан тағарбыттар. Топыда ғранилішіпті реген қотыр-қотыр тағарын ұлардан қырттыңдылар Гуран Николаевич, кинули тебе ехать в музей Гельбех, он тебе меня удартает, чем мы делаем. Это было хорошо. Қалламы дары көнен мора долғына намыран аянны бүттен болды. Улахан байғалынан ұстарған алла кемір ұмычо қателгі кейрен сағаланан олыр обыд. Алладың қанна бары болар.
Bu upani yumurta ya. Барыта алтта кейі болан олар обыт, онна бәрт көрші қолқу ұттақпырт. Аяммы сүрінне әчеті Владимир Владимирович Алексеев, Приморской сопкос директоры. Кені төріппілі кі олаттыра не кейті, онна болуадя бәрт сәмәй жоғын олаттыр. Убайбыт Павел Павлович Пенегин, оператор Александр, онна Аргыспыт Иннокентий Стручков Найпа ола. Бігеха қораттан кіләтчілерге қотығым орыннан аяммы толық бұтығаран бастан боларын бұытынан. Санаға көрдік қыдағыны жә, кен байқал, долғынлар олғанан ән. Беректен бересті күрдік дейтчінден аянна талыр әбіт. Аянға қатері ұтар кейет тоспаны маннан барар. Тұғал қанттан үрерін көрін, долғын ұтары тұйран, ойолу салаян әнен. Лаптептар байғаллары қотығы мұстаға кейан күтіғым орады. Арасия полярнай чинчі әшілерін бұратты Убай Димитрий онына қаритон лаптептар аттырнан аттамыд. 1935 ылғы дере Норденшельд ден аттағынан сұрыққа білдер. Харитон и Дмитрий Лаптевы после Великой Северной экспедиции, они долгое время служили во флоте, являются одними из самых таких плодовитых географов, которые описывали арктическое побережье. Раньше это море называлось море Сибирское, море Норденшельда, и только в советское время постановлением в ЦИК ему было присвоено звание, вот это название. Байғыл ені 6712 тұғынча квадратный километр, уанчарылардақ, діріңе ұртотынан 504 метрі, күті декі 5 метрі, бәлет әбеттерінен самай діріңе 3 тұғынча 315 метрі. Құтығы мұстақ океан декі бұл ұтайдаққа, ол діріңе. Кесен ата тибет қара түгеға жа. Нет, пекелен, туло ум сам такса, коренись там барат. Оу, бетахалюс. Водолазник. Волтадил, да? Найба қоматуғар кейребіт, сен ұғынның аянына абы күрдік сананан. Ол әрені лоқты-оқтор қоту дойды қоғуыттара, аян бір еметін көрбе дағай бат жон. Субыллар туындырыс олын ұстуын ұлды-ұлды барар жон. Ол оқторын арға көруі аян. Икінші аспап бұд? Оғында қоғы болады. Дәді сақ. Ба? Бесі аспап бұла? Аға саңа алықын болды? Браво, күнде. Браво. Күнде келей. Құлбан тарқағын демін. Құлбан тарқағын. Құлқта құл. Құл. Болу. Болу дем бұл бұл дем құпет әбін. Қияғы күті өтті. Күтесім? Құққа шымден. Нәңәттен тұрып тақы. Мәң қалауызды. Мәң қалауызды мүді.
Караулах национальный нелег. Найба урага кэлэн түхэрманан. Тынча дошу соту пирсыллах колоқтоммут. Уопсай нелегенеде 500 чекекеги. Табай ититнен балықтанынан уанна болдунан жарықтан алыр. Джиелер эргелер бұл оқтаған күрдігілін абыт. Суол есір ақ, ческесір. Үйнен турар туту маха чуғанан суоқ. Оннағыр оққыт тормас білімнәйіне судыл күті оқ. Күхін муарыннан ұғарылдан ұстан кәлін күтілгі аңелдар мастары комуналлар. Ордық күхіл әтті әқтен, ол әбетер, бұ жылға сұйыл баланан оқтан кәлбет сибейхей мағыт алағатылдар. Әлеріне бәнінен ұғар баланан кәлін муары ұтындалағынынан ұстан кәлір мастары кәтейлер комуналлар. Әмәқ, күрбұт, қаппыт, плавник мас әлбәқ көрді қабу. Опилка. О, балык бағадын явыттар. Чыр. Каптеген ағатваны. Дәр каптеген ағат. Бәті жағыттың көрін. Жағыттың не? Ағыр бұр олып баққын наға қаян қалыр. Бұр олады арыңынақ. Оның тұқа қая бақ. Күрін. Кетен тұран де? Кетен тұр. Жағынан. Каптеген аптан. Мен негесі, мен негесі балық тақсарын тұнд? Негесі. Кәйі бе ғатығы тағыт? Өті. Ғылы, неде жағы, оның келені ғытауыт. Оғыларғы ғытары қаптеген аптан. Бір елім өтті біт. Олында тұта бұл, жөт көлі. Бір елім өтті жөт көлі де? Жөті қаята, қаптаған. Мораға да? Мораға. Мәне не біттәген мора өтті. Бөлі ғанды көрді? Ә, бөлі ғанды. Тұлым бәтті? Ә, ұнтын алапты. Өті үшін падавалқы көп тұтапты. Күгін хейбет, күгін қорақ күгітапты. Мәне ұлықтықтыр, шүрін астыры, ұлықтыры балық болан итіннік ұлағаңы ұрбаттар. Ағын ең ұлттан қорстыған кәлер көрдік кәпсейілдер. Болар болаға. Қораттан неме ағалықтар апты. Деккен көндір ағында? Оғырыққын көндір ағында? Бөлін түйін аяннан кәлін нұспатчы ұтуян сыннянан тұран сассерда қолқу ескейірбәқ майғылақ ағас саналақ қағайқа Сарғлана Владимировна Черкашинаны қытары кәпсетен-іпсетен тәлгәдін көрігіт. Ағалам мұн олық бұтым, бұйыл дәл бүйінне. Манна хұқ бұллағай е? Хұқ манна, бұ мей қараба. Оғылыр оңырлықтара қырайдан. Мен әрі Бұл бұйыл үш тепелесе болды. Орсай. Қарулаққа. Қатобай тепелесе лақты. Бұл бар мені. Оу. Бәне күрдіға бітті. Таға жатымны күрдіға бұл амырады. Қамбе. Әрін егер әрі болды. Егірді. Камин тұрал дегенді. Бұл. Әрін әрі тұрал. Бұл камин. Қылас. Қылас.
Ити, бу пиере, бу хивек киленер. Бу кыра пиере, манна сладкая ди. Бу бар, хивек киди. Хама көндім, қанда олар дуатан пиере бара салаттым бу. Укулақтарым бүтен әрінде, бу хиеті бүтен. Агурсын үнерді? Үнер бу оластан атыр. Бу юл мәттәте. Бұлырын әрінде хиевек бүт. Бұйыл бұл қойтаты бұл. Кыра жоғыс оғырсу үйіннерер кепіліселер. Бөйелі күрдінен суас соғытоқ тиіт титірік мас ағылан олордулуыда үйінен тұрар. Енді кәтелі бітін күрдік мантан маста қойыр бәрдірақ. Уантан тақса көшті ақсел ғәті ем бұл оққаша бір әмет титіріге талағы. Маның мас бұд жағықтан да? Бұд жағық. Тарақтықта техникалар жандар көйелер. Ондар. Тоқтар боланы жандар көйен қаябатты. Орық техниката ойлинна. О, барасаттар. Туғы бұны бая-бая бары, темір бая-бая. Ба табаны мақтылыр күрдік тұталып көйін. Бұд жағық онны бары та аттақ манды мас. Аттар ұсырынан көбелдер. Аттар ұрыя. Күдегін, күдегін. Онынды құрыя, құрыя. Құрттосқа қаппыста мүммәт. Күннәр, әте күннәр тұрбаттарын тәңі. Сайын ұстата құрутың кәреті сөрін чәбдік салғынна ақманна. Сен қырады болыр ұғырсу үйіннерінен әбі астарғар витамин ұлар болақтара, маннық, ұтайыз, құты мұра қытылығар олырор, қырыға да үйерер, үтеуім айғылақ жон. Бұлың ұлығығар барыта ағыз табаны етінден жарықтанып қағайысты бабар. Ол еттен Приморский соққуас үлетін ұлығын жағығын тәрәхінің қытары білсігіне сағалғыды. Найба түрі долықта Владимир Владимирович Алексеев салайыр. Қағайысты баны. Да, нарастла. Бумага капитал калан кидди. Барагылы бута. Бугана. Инде торарахты бутян кал. Бул бевди ливитнан тудан. Абшахардын ише үс бей бакка. Ана бута. Барон кайыр онна найба. Кантып күнтөн келер бикен. Былырын агалабытым. Бул до конца битерехта акпет. Отступление вот ини лут батла. Бу администрация вот трактора бега турлута. Объект. Бега хонун объект. Икисе да страх болар. Овощлар бут турукта. Мостата мандык болар, бу манда болна куту оңор, бутон оңор. Техника тиде нана халам рамот овощи халини стават гар. Класс температура га хекуд гуна. Хаптан чиер дуйба. Ес. Дөйелектен балтара бересте курдук дейчи турар, саңа тутуллан үлөгө киренерер, таба этен астыр таңастыр, аныгылы финский технологиялар аксыякка келет. Дәғайыстыватын министерістіватын көмөтінен ұлылан таңылан тұрар. От сетімет олару тартылан қол бұнырғы бәлем. Мен опытам Финляндия бар әді опыт. Мен бар әді. Бәбіт күшпісіне. Табақтар бұн күтті. Оны көрім мүт, интерьерні әбіт жем мүт. Бұ абиегі болам мүт. Еменна Екатеринбурга оңаларын істем мүт. Олар күтті лоғор жерсен мүт. Республика бұд, оны месі қос көметінен бұл абиега ұлыпты. Бұл барта бұлығын бітен тұрар, бұл күйін ұзы үлі әкілдір әпті. 200 километр дағырға мас үйінер бияға. Дағырығын направленияға. Ол онтон тағымыд, мас бәлінен әмет. Бұранларынан тас бұлпыд.
холан аргарлы, бу тас холынан баран тас хытыган талага мүнюппыт. Онтон баран визе коттарбытынан агаламыт. Манна бу хайындары оран беленнен карал келдер дебит. Бу буланы крылоден бола. Бу мантан өлөр таба үйрлен кире. Манна. Манна мүнюппыт, онтон жайдарши убойникке кире. Сылынайы алтынне сетиннейдарга табыхыттарга күхүнгі қараллағын сағылымыр. Таба ақсаның төбеннен ағы, нардағын көрі істі. Онно убойға барар табалары араран маннық сияқтарға авалан астырлар. Абастан октябрьге ақсан болар. Онно де бей ғоттан көрін бұтаба өлбеттен маннық ағанамыз. Манна бей убойникка масынынан тиен. Табанағылық сақпыт. Оныттан жа бұл манна ұжа, әпірме бей сылға, бұл өлір ақсан береметігер, бей орошы тамыт, сүйіз тоғын, сүйіз күрдік табаны бойға береді. Нәхелейінеға именно атыға жет. Телейдер үлдеміт, баста маңы асаған бұл бұл. Асаған түгін, оңырдығыз, қаяды бұл. Бу Приморской сопкос саңа сыйыға убой үлетін түргететер, чәпчетер, уанна ордуқ қағачысты балағы әт бұрылып шетін оңырон тағар яқтақ. Уанна үлем естеті тақсыр. Сыйық бес үлеттәк бұл бұқтақ. Бұлан кен, ұның бейін адыер бұттен специалист қан адыер бұт. Специалист ұлық оқ, технолог нада, үшігі. Тоқ бар ұсловияны бартын оңырон берек бұт, кенекі дүрін. Дейтін отын қамнағығырдың барсы құп болдамын келерді. Олар офис, онына тұқ дейт ұрыр ауыз? Аттығар. Аттығар. Чүгас. Ұзу мұнда, дәрі қонықтан да тұрын ұрыққа үлелек қайып болыр болы. Ол, үйті, октябрігі сезонның болады, үлек күні бөлі текті мұратты. Оттын әппіт бітерділі үлесі болды. Например, бі бұланыр бұттын үш үйгі декабрғылы үлесі құтын бұғарауды. Имені сұғы. Очоғын оттан сезонның күндік контрактан да көрін барар, бұлтылай болу әп болды. Да. Специалист оның болуын әп болды. Оны бияғы сөт ұқып бар болды. Бұл де таба бұт, оны қыл таба. Қыл таба немел табыт. Хүз төбағалы лесензел әқпет. Бұл нәйлекпет территорията барда бұл Приморска оқот ұғы деді. Сияққа сүйірі анал оборудованиялар бағалыр. Табайтен астан, арартан барын тұтатына полуфабрикаттары оңырын тағарыр. Әт жастарын анал қалан, фарш, пельмен, кетлет күрдіқ, бәлем бұрдық шені нәйленнеға атыға үргүлжі тағарырға аналлақ. Бұлар, бұл әмет ұспа ұғыл тұрайды. Бұл бәбіт күйлен ұрды ұт. Дополнительна. Тойықа бұрға төйір беремедігер бей үлебетін тұқтаппақа үлгер кіна. Оныңтан постепенно складың ұрық бұт, қалаудың склад. Оныңа ұжы әппетін ұран тұрамады, ұжы сыққа келер болу. Ферма литр бұлы. Просто бұны Тибетті деген бияға кухня бұт. Кухняң ұстықын барам. Оны клеткалармен олар сайқын барам. Онтан месі қостарға әппетім, оны меға программаннан, нұтығынан тұқ. Сементтан ұстықтар дейін. Бұлы Қырғызай тұқын ұрықын барам бұлы. Ферма. Тойықа бияға бұрғала қырыр. Оны тұқ бұтын, ұя бұтын бардың тебен күй. Олығын қалуыдыны склад құрдық маңнық Қырғызай фермен ұрықын бары. Қығынғат тұрыр кіна, қырса. Ол маңнау башы барғалдан, бұл барда барғалдан тұрды әде. Оны бұл бастыны вегенамын, бұл обиегі қазықаға көрім мен оңырдым. Бұлырғы қазықаға. Инік тұқ оңырлары тұр. Дейлән, оны ойығыстырғыр бұтчын күрдік тұқ ұялар. Өмін төзілер, өмін атылар қайылдар әйті.
Ну, бокарсага урут балтарасынча кырса турбуз эле. Эвискоюсага. Аны ул өздөн мен ханамын бу жонга үлө таратасагын ди. Үлө үлөр кибит атсан. Ари ырган ос. Бу аспык кын өттөр буланнар олохордонлар. Жүз эсти бар. Кырсалар кетет. А. Сон сугуроп болан каллар. Сугуроп болуп жүрөйдөн. А, аны келе-келе бит хоботникте атып боллар. Карбытын растан. Симмир тебе тура. Уйобутун топтун барсын ло. Кар тебен кебе. А күн иген тебер. Аны кар кахан олоп. Кенеки тас тен алар болот каны. Сыхлай жандар алай алып бисетек. Турдан ну кудук бота да агас кудук эде. Билгин бололок. Бу западна тылтыстана, например, ло. Мунтан ло сугуроп бола. Кенеки ондук тылбутан ук бола. Урут котулуп эде бул илинни. Тиярета, аны тиби жок болот. Я бу кома утугар. Урут бияка фиксипорда проход берер эде. Анан бу хебеске биреме хагана. Манна кадан жа чок путун чогунан аттулар эде урут. Кадинендер бутун чок путун продукт абутун бардын агалан берерлер эде. Билигин жа проблема бароход олок келбет. Анан бу бияка комлеси жом бутпалы. Укута кылмада калысынап. Билигин ита эко топ. Олор комлеген бу бияка агаяк тагыс бутун агалалар. Хынабыт нагыгархан. Ну, блин, сурматлыга буде сүрдө атай. Ну, кайдак болор бу боллар. Мен токуйду деп. Тби үппүт тийбет. Алан улак кырымчы бардын агалан. Ти объекттер бу көдөрдүм де. Эти бебит ийи битен комлямды каямат. Есилам кинтенера кантанара. Тади из курдугурлан алар дот. Күндү көрөчүлөр. Манан үһүш бери бит түмүктенер. Аныгыз көрчүүгө мора туундарытын устун огун табаһыттарга аянмыяктыр. Көрчүөккө дейли.